Sous la tente, ô mon bien-aimé, ce soir je t'attends. Kérim, prends mon étendard et dresse-le en bannière d'allégresse au plus haut de ma tente. Combien de lunes se sont-elles inscrites au firmament depuis que je suis altéré de toi, ô ma bien-aimée, car le sang répandu de mes ennemis n'a pas étanché la soif de mon cœur. Le crépuscule guette déjà le jour expirant. Le soleil lance déjà son adieu royal dans une chevauchée flamboyante de nuages. Les voiles du soir s'étendent un à un sur la journée lassée. Ils enclosent de ténèbres les bouches convulsées des mourants et recueillent dans leurs plis silencieux le dernier cri de rage des vaincus. Kérim, au sommet de la dune, surgit la caverne, gardienne de mon trésor vivant. Le vent du désert s'est levé, assure-toi si son souffle fait fête à mon étendard déployé. Ô mon cœur durci aux batailles, vos battements ont retrouvé le printemps de ma jeunesse défunte. Kérim, le vent du désert fait rage. Sors de la tente et vois si mon étendard résiste à son souffle désordonné. L'étendard claque au vent, ô shérif, et chaque ondulation compte à la terre tes victoires. Kérim, le vent du désert souffle en tempête. Va, jeune homme, soutenir de ton bras mâle l'étendard triomphateur. Kérim obéit à son maître. Il soulève la portière de la tente et le sable l'aveugle. Il franchit le seuil de la tente et la nuit l'enveloppe. Il avance pour soutenir l'étendard et Safia, l'attendue, étanche sa soif à ses lèvres. Si tu m'avais dit « Donne-moi ton coursier préféré », je t'aurais répondu « Prends sans scrupule mon coursier préféré. Qu'importe, puisqu'à tes genoux tu m'enchaînes. » Si tu m'avais dit « Fais-moi l'offrande de tous tes trésors », je t'aurais répondu « Prends sans compter tous mes trésors. Qu'importe, puisque je reste ton débiteur. » Si tu m'avais dit « Fais-moi le don de tout ton sang », je t'aurais répondu « Prends sans remords tout mon sang. Qu'importe, puisque tu as déjà mon âme entière. » Mais si tu m'avais dit « Brise ton kandjar », je t'aurais répondu « Femme, pas avant qu'il n'ait tranché ta tête. » J'aime mieux la nuit, dit Aïcha. Tout dort et je puis pleurer en silence. J'aime mieux le jour, dit Zeynep. Tout est joie et ma peine reste inaperçue. À mes lèvres, le goût du miel, son baiser. Dans mon âme, un reflet du paradis, ses yeux. Dans mon cœur, un poignard, ses serments. Pourquoi me demander, ô
Gulnare, quel jour s'est incendié mon cœur, puisqu'aujourd'hui mon cœur n'est plus que cendres dispersées. Pourquoi me demander, ô Gulnare, quel jour nos sourires se sont parlés, puisqu'aujourd'hui le lapidé lui-même n'aurait pas le pouvoir de confesser mes lèvres. Pourquoi me demander, ô Gulnare, quel jour mes pas foulèrent le sol sans frôler la fourmi, puisqu'aujourd'hui mon pied souhaiterait d'écraser tout ce qui respire? Et pourquoi demander, ô Gulnare, quel jour mon âme a fleuri, puisque tes doigts ont jeté au vent la rose épanouie? Et toi, me diras-tu, ô Mahmoud, quel jour Aïcha m'a dérobé un battement de ton cœur? Me diras-tu, ô Mahmoud, quel jour Aïcha reçut le choc de ton sourire complice? Me diras-tu, quel jour tes pas t'ont d'eux-mêmes porté vers la fontaine d'El Latif? Et me diras-tu, ô Mahmoud, quel jour ton âme a tressailli devant Aïcha, penchée sur la source fraîche? Mais que sert de souder ensemble les chaînons du supplice? Rassure-toi, ô pervers, ce soir tu pourras caresser sans forfait la joue de ton impudique, car j'en fais le serment sur le lotus de la limite, mes larmes, plus jamais, n'altéreront l'eau limpide de la source abhorrée. Ces paroles dites, leurs regards se mêlèrent, et ce fut à nouveau une matinée d'été. Quand tu marches, ô Azizé, la gazelle se juge pesante et l'antilope entravée. Quand tu souris, ô Azizé, les perles perdent aussitôt leur orient et les roses s'effeuillent, dépitées d'exhaler un parfum si grossier. Quand tu chantes, ô Azizé, la fauvette critique le merle et le rossignol se tient coi. Mais quand tu querelles, ô Azizé, le vésir et le calender se chamaillent et l'humanité entière doute de la bonté. Quand tu ouvres la bouche, ô Gulicia, j'aperçois une caverne où s'alignent des perles dédaignées du Tellal. Quand ton haleine m'atteint, ô Gulicia, je porte sans délai la rose à mes narines. Quand tu commences un récit, ô Gulicia, les serpents sifflent dans les airs et les scorpions s'entretuent. Et quand retombe le silence, ô réprouvé, le monde n'est plus qu'un marécage au bord duquel tu as coassé. Je ne l'avais point encore aperçu que déjà il me trouvait belle. Je ne lui avais point encore souri que déjà il avait éprouvé qu'il m'aimait. Je ne lui avais point encore parlé que déjà il m'avait juré un amour éternel. Et quand après je l'ai regardé,
il a détourné les yeux. Et quand après je lui ai souri, j'ai senti son cœur rassasié. Et quand après j'ai balbutié « Je t'aime », il m'a répondu « Assez ». Azizé me plaît davantage. Aïcha en a fait un collier qu'elle enroule à son cou, mais son doigt impatient a rompu le fil de soie. Les jasmins se répandent en pluie odorante. L'un reste pris dans ses cheveux dénoués, l'autre a glissé à terre. Un autre est demeuré entre deux seins plus fermes que les chélils du mois d'Amardad. Que ne donnerait Mansour pour être la fleur qui repose dans cette vallée d'amour? Mais le cœur de la jeune fille est une source non encore épandue, et l'heure n'est point sonnée où des lèvres amoureuses mettront un collier de baisers au cou flexible d'Aïcha. Un grain de sable dans sa babouche, que faut-il de plus pour allumer la jalousie d'Afrasiab ?